thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Tiko wetu akuhende. Usabulela Nkosi. Na abantu bakho Tiko, tetizigelo yakho kwesifemeni. Nkosi ngesiyolukile. But we increase our faith na namhlanje Tiko. Increase our faith, Lord God Almighty. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Sithembe wena Tiko, sithembe wena Jehova. Sithembe ngakwenza kwethu, kodwa sithembe wena Baba. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 Ngelithuba ndicela ukubiza umfundisi uBetsheni. Ngelithuba ndicela ukubiza umfundisi uBetsheni. Asondele azawusikhokhela kwakhona lo mthandazo wokholo. Izalisidinga lakho Thixo Nkosi enyaniso uzangawe amadoda amakhulu omama ibandla lonke ngibulisa ngegama lenkosi yami ngeYesu Kristu. Hallelujah. Singake sithi vunje umzuzwana. Ndisebenzise ithuba sawuthandaza kamva kodwa singake sabelane ngezivisi. Ngimbulisa noma umfundisi ndamgqibela kudala ngegama lenkosi ngeYesu Kristu. Siyavuya ukumbona ndiva kamnandi. Hallelujah. Amen. Ngiyabulela tata. Okokuqala mandibulele elithuba ndilinikweyo. Okokuba ndiphinde ndizoma kule ndawo le ndawo ihloniphekile. Le ndawo yoyikeke. Hallelujah. Ndingalibalisanga le ukuba ke ndinikwe imizuzwana nje i-8. Awuthanda ndingangavisi. Kodwa ndaqonda ivisi ndizawuzenzela. Hallelujah. Le vesi ke ngicela ukuba noba siyitshilanga kuba ibali lam liphaya kuMateyu ku-17 ibali lam liphaya landawo. Ivesi le izawusikhuthaza nje ukwenzela uba siyokungena kwezaa ndawo. Ithi le vesi andizoyixela indawo nina ngoba kaloku uzawufuna ibali layo, andifuna ibali layo, ndifuna nje le vesi yodwa. Hallelujah. Okandiyixele nje uba iphaa kuLuka 18:27 uthe ke yena izinto ezingenakwenzeka kubantu zinokwenzeka kuye uThixo. Hallelujah. uYesu uthetha la mazwi
uthi izinto ezingenakwenzeka kubantu zinokwenzeka kuye uThixo. Le ndawana indikhumbuza indawo endandike ndayibona kwenye indawo ethi ningekum aninakwenza nto. Loo nto isiqinisekise thina abantwana bakaThixo uba njengoba sabizwayo nje sangena kuThixo okanye saba kuThixo okanye uThixo waba kuthi, inga izinto zonke esukuba sizenza ngelizwi nokuba ngumsebenzi nokuba kusekuthandazweni nokuba kusezindaweni esihamba kuzo, inga singenza konke siqinisekile uba sizenza sincedwa nguThixo. Inga bazalwane ekukholoseni kwethu inganguThixo yedwa, singakholosi nganto. Phofu noba bendinokholosa ngezinto, andinaye into endingakholosa ngayo. Haleluya. Andinaye into endingakholosa. Inye into endingakholosa ngayo yile yandincedayo, yile isandincedayo, ngoba ndidibene noThixo ndingutata owayedinga abantwana. Kungqina kunqabile lapha ekhaya, ndiyaxolisa ngaloo ndawo. Ndingutata owayedinga abantwana. Ndathatha unkosikazi ngo-1987 kodwa unyana wokuqala ndizoba nayo 2004. Yonke le minyaka ndilinde umntana. Ndandisiya ezindaweni, ndandisiya kwizinto ekuthiwa ziyanceda. Ndade ndoqabela eBhayi tata kwindawo ekuthiwa kuseCoskini. Kukhona into yokuthiwa uyabanceda abantu phaa ndawo. Kodwa ndiyambulela uThixo ngoba laa mntu wayenceda abantu ngamathambo. Wathi sisawufika kuye ndim nonkosikazi wathi, hayi olwelu uncedo alukho apha. Sambonga uThixo, saphuma ngomnyango ndim nonkosikazi, sahamba simbulela uThixo. Wathi imali yenu yole hamba nayo, mna ndinceda abantu ngamathambo. Olwelu uncedo alukho. Yiyona nto yasenza uba siyazi uba siza kuncedwa nguThixo noba kunini. Sahlala ke simlindile uThixo. Toti ngo-2003 wathabatha unkosikazi wamzuza unyana. Ndiyambulela uThixo. Andinawukwazi uya kwenye into kebazalwane, futhi noba ibikhona into andinayo, andinayo, andinawukwazi ukholosa ngenye into. Ndicela ke ngoku siye kweli bali lam, ningakhathazeki ngebali lam. Ibali lam izawuba ngathi ndithetha ngenye into kanti ndithetha ngale nto sithetha ngayo. uMateyu 17, uMateyu 17 ngicela ukufunda from verse 14 ndihle nayo. Haleluya. Ukupheliswa konesathuthwane. Bakubona ukuba bafikile esikhwelini kweza kuyo umntu esiwa ngamadolo phambi kwakhe, esithi, Nkosi, menzele inceba unyana wam ngokuba unesathuthwane esiva ubunzima obukhulu, kuba esiwa futhi emlilweni nasemanzini futhi. Ndithe ndamzisa kubafundi bakho, ababanakho ukumphilisa. Waphendula ke uYesu wathi, sizukulwana ndini singakholwayo sigwenxa, kodwa kube nimnandi nani, kodwa kube nimnandi ninyamezele, mziseni kum apha. Waza uYesu wayikhalimela yaphuma kuye idimoni, waphiliswa umntwana kwangelo lixa. Verse 19. Bandula beza abafundi kuYesu bebodwa, bathi bekungani na ukuba singabi nako ukuyikhupha thina. Wathi ke uYesu kubo, bekungenxa yokungakholwa kwenu. Kuba inene ndithi kuni, beningathi ninokholo olunjengokhozo lemostade, nithi kule ntaba, suka apha uye phaya, isuke, kungabikho nto iya kuninqabela. Verse 21. Verse 21, masixabane. Olu ke lona uhlobo aluphumi kungengako ukuthandaza nokuzila ukuhle. Haleluya. Haleluya. Ngicela ingcaciso yamaqala apha ku-19
ngenxa yexesha lendilinikweyo elitye abafundi beza kuye bebodwa ecaleni bathi hayi make siyokuhlala phaa ecaleni bahlala naye bathi bekungani na ukuba singabi nako ukuyikhupha thina. Kutheni soyisile thina le nto ingaboyisanga wena? Kutheni singakwazanga ukwenza njengoko kwenzekile kuwe? Ngoba kaloku besikubonile ubusinikile amandla negunya sahamba sayokunceda abantu baphiliswa abantu sambona uSathana ebaleka ngenxa yamandla obusinikwa nangenxa yegunya laliphezu kwethu. Kodwa namhlanje kutheni le nto isoyisile nje ingakoyisi wena? Haleluya. Uthi uYesu oqala bengenxa yokungakholwa kwenu okanye mhlawumbi libe ngohlobo bengenxa yokungasebenzi kokholo lwenu. Noba mandibe ngolo hlobo kungoba izwi likaThixo lithi elona lowo unikiwe umlinganiselo wokholo. So that means elona lowo unawo umlinganiselo wokholo. Kodwa kusekuthini kuwe ke ngoba uligadile nokholo lwakho kwenzela uba lihlale lihleli futhi lisebenze ngexesha ekufuneka lisebenze ngalo. Uligadile na ukholo lwakho kwimeko ogaxeleka kuzo. Uligcinile na ukholo lwakho kwenzela uba uzukwazi ukuthi ngemini kaxakeka uthathe ukholo lwakho ulisebenzise. Haleluya. Umntu angazange ayifundise uYesu apha kule ndawo inzila wayithathayo because phambi koba awuqala umsebenzi lo sibhizi kuwo waqala wayozila 40 days and 40 nights. Wayesenzela ntoni uYesu? Zange ayifundise kakanye zabayibuza abafundi bakhe. Ndiyakholwa ngoba into ebangela azile ezi ntsuku uYesu wayesenzela uba wayezazi ukuba unokholo. Wayeligadile ukholo lwakho kwenzela uba zelimsebenzele nakweyiphi imeko azawudibana nayo. Wasenzela uba angoyiswa meko ngenxa yokholo lwakhe. So ke nangale mini namhlanje besabe bedibene nento enzima abafundi bakaYesu ngoba kuyabonakala ukuba edimoni esathuthwana eyona problem kubo abathi badibana nayo. Besabe bedibene nayo uYesu ayizange imoyise kodwa bona yaboyisa. Nathi bazalwane sinemeko ezisoyisayo, sinemeko esigaxayo sibhaqe into yoba njani oba zisoyisa. So siyeva kapha kule ndawo into yoba ikhona into enokusinceda ukwenzela uba sikwazi ukuligada, sikwazi ukuligcina lisebenza ukholo lwethu. Futhi sazi okokuba njengoko sinikiwe elona lomlinganiselo wokholo, nguwo esiza kwenza usebenze, nguwo eza kwenza usincede kwiimeko zonke esigadela uzona. Gada ukholo lwakho mzalwane, lugcine ukholo lwakho. Xesha latate wathi ugqatha ulifezile, wathi ukholo lwakho ulugcinile ulindele isaba esivele enkosini. Lugade ukholo lwakho, lulo liza kuhambisa indawo ngendawo, lulo liza kubangela into yoba woyise kwiimeko zonke odibana nazo. Noba yimeko yendlala, noba yimeko yongabinamali, noba yimeko yasendlini sekusithiwa ukutya kukho, sebenzisa ukholo lwakho. Ukholo lwakho liza kwenza indlela, uza kunqanda into yoba kwenzeke njani. Haleluya. Ndifuna uzanike intwana yokungqina ningakhathazeki. Kwakhe kwangathi kunzima kwenye indlela, ingekudala nje kwangathi khona ubunzima phaa endlini. Ndathi ndisetawuni ndihambele enye into ndaqoba mandikhe ndiye kwiofisi ekuthiwa kwamaster apho kugcinwa khona amafa abantwana. Ndaqoba mandikhe ndingene kule ofisi ndingazazi noba ndizawuthini. Ndangena kule ofisi kodwa ndathi ndizawube ndiphakathi ndakhonjwa ngapha nangapha emveni kwentetha ndayithethayo. Ndakhonjwa ndayofika kwathiwa unayo imali esegqwetheni lakho eliseCase River. Ndothuka awunjani ngoku? Mna ndazi ndingenamali, ndazi uba kuza kuba nzima kule nyanga. Heyi, labhala wabhala ndabuza kulo mntu oba xa ndingayifumani le mali ze ndenze njani. Wandinike iadresi yendawo mase ndiye kuyo. Ndaphuma ndaya egqwetyeni kunzima.
zange ngibone umuntu esegqwetheni kunzima ngaze igqwethe ililo elifuna imali. Kodwa ngokufutshane ndathi zabe ndizibekile ezincwadi phambi kwegqwetha, igqwetha ndiza kufonela hamba. Wanyanzelela uba igqwetha lizikhuphe zonke iifayili zegqwetha lalindithengisele indlu. Lazikhupha iifayili lazibeka apha phambi kwalo. Laphenya ndabuya nayo into andifuna ukuchaza uba yintoni. Ndabuya nayo into yathi yasombulele ingxaki yakho. Sendisho ukuthi bazalwane ukholo luyasebenza. Ukholo luyasebenza kodwa ligadwa nguwe wena mntu olinikiweyo ngoba wena unikiwe umlinganiselo wokholo. Ligade ukholo lwakho. Yithi kwimeko ogaxela kuzona wazi uba uzawusebenzisa ukholo lwakho. Kuthiwa uba ngaba ke ngoku liwiki mandenze njani? Siyabona uverse 21. Okokuba ukholo lwethu luwiki mandenze njani? Okanye mandiqale phaa ku-20. Wathi uYesu kubobe ngenxa yokungakholwa kwenu. Kuba inene ndithi kuni beningathi ninokholo olunjengokhozo lwemostadi. Nithi kule ntaba suka apha uye phaya isuke kungabikho nto iya kuninqabela. Akho nto iza kuninqabela. Anizukubalisa ngokugula kwabantu. Niza kubalisa ngesombululo esilapha ngenxa yokholwa kwenu. Niza kuhamba niyosombulula ukugula kwabantu ngenxa yoba niyakholwa futhi ukholo lwenu ligcinele ligadile. Nilenze uba linisebenzele maxesha onke. Siyavana bazalwane? Kuthiwa khona izawusinqabela. Okokuba sinokholo siligcinile siligadile, akho nto izawusinqabela. Singatsho nasentabeni sithi suka apha iye phaa isithobele intaba ihambe iye kule ndawo. Kodwa uthi 21, Nkosi yam, olu lona uhlobo aluphumi kungengako ukuthandaza nokuzila ukudla. NgoJanuwari, i-21 days kaDaniel fast, no nayo iyabalwa kodwa kapha enyakeni. Okokuba silandela umntu wazila i-40 days and 40 nights, thina sinayizama i-21 days bazalwane. Sendisho ke at least noko sigqitha apha kule 1 day veki. Uthathe noba yi-7 okanye i-10 okanye i-15 days bazalwane. I-21 at least i-3 weeks akunawukubamela. Ingxaki abaye bayenza bazalwane uye azame into yoba mahangaseyi. Ndizama ukuyilungisa ke loo ndawo bazalwane. Okokuba uThixo akatshongo wasela amanzi uqhubekeke nenzima. Ungayigqibi i-21 days. Okokuba umntu eshenda ume phambi kwakho uyakwazi ukuyigqiba i-21 days kwe-fasting nomthandazo. Nawe ungakwazi ukuyigqiba. Haleluya. Futhi noko sekufuneka ithuba ligqibele ndibone xa ndiqhobosha apha kule ndawo. Ndabhala uba kuyaqina kancinci. Haleluya. So kuthe into yoba ndiphinde ndithathe i-21 days. At least o-21 barayithi noba bathathu nangonyaka bazalwane. Noba ke mhlawumbi abanye ngo-10 okanye o-3 days no-15 days sometimes. Zamani bazalwane ukuba ligcinakale ukholo lwenu ngoba nizawusebenzisa lona kwezi ngxaki zikhoyo zilapha bandlasi. Kuyanceda bazalwane yoba usebenzise ukholo nakweyiphi imeko. Eli bala lizulityhila. Omnye umama usengxakini uyokhola iinkuni zemini yokugqibela ukwenzela uba batye nonyanakhe. Emveni koko batyiwe indlala bade bafe. uThixo onecebo nomprofeti ngaphaya ngasemfuleni uphelelwe ngamanzi. Angafika amahlungulu ayizisa inyama azisa isonka kodwa wazi ukubakho amanzi okusela ngokumthombo womile. Wathatha ke lo mprofeti wamdibanisa nomhlolokazi eThafati yaseZidoni. Wabadibanisa wayalela umhlolokazi ngendlela yakhe yoba nguye ozakondla umkhonzi kaThixo. Xa fika umkhonzi kaThixo kulo mhlolokazi ufike ebhizi ethole ezinkulu zokugqibela ezakwenza ukutya kokugqibela. Besakube efikile umprofeti kuye uthi makaqale ayokwenzela yena kuqala phambi kwento yoba zenze
kwathatha ukholo bazalwa into yoba lo mama abe kanti angayincama imili yakhe yokugqibela encamela umprofethi. Kwathatha ukholo akunoncama into yazi into yoba ayikho enye into uthi lo tata ndizayithatha phi. Haleluya, haleluya. Uthi umama kuba kuthiwa uThixo bemiyalele uba nguye oza kwenza umprofethi, wasebenzisa ukholo lwakhe wahamba wakwenzela umprofethi kuqala. Esawugqiba ngoku wabuya xa efika nje umgubo wengezelekile mninzi futhi neoli khona eselweni. Waziphekela ke yena nonyana wakhe tode yafika imvula ngoba kuthiwa ibilixesha lendlala. Yade yafika imvula yanetha balima babavuna batya. Setsho bazalwane wancedwa lukholo loma. Ngamanye amaxesha udla ngothiwa nasezinkozweni zethu namhlanje kuthiwa khupana leyo gqibela yenantsika yeteksi uThixo uzazibonela uqonda uba eyi noba kuyiqondi kakuhle ke le nto. Senza uba siyaziyathethwa ezo nto singasetyenzelwa lukholo lwethu, singayenzi le nto ngokholo uthi andicingi ngemali yam yogqibela. Haleluya. Uba uThixo sincede senze okokuba ukholo lwethu lusebenzele. Masikholwe ukwenzela ukholo lwethu ncede eli hlabathi linje kubi phandla. Uthi usawuvula ithifu ubone uba kunyekenyeke. Ingaske abantwana bakaThixo bakholwe ngakumbi nangakubaligcina ukholo lwabo balwenze luhlale lusebenza ukholo lwabo ngokuthini? Ngokuzidla ukudla nokuthandaza. Sincede Nkosi. Ndiyakholwa okokuba uThixo uzasityhilela ngakumbi nangakumbi ezindawo ndithe ndababhizi zizo. Senga ke nomfundisi wami angaloko emane esithi noko mani makhe kuphinde kufundiswe ngokholo kwakhona ukwenzela uba siphinde sobambe enye indawo, siphinde sobambe enye indawo. Le ndima yokholo bazalwana yonke incinci sisinzwe ngokholo. Sizawungena ekukumkaneni ngokholo. So kumele uba siligade ukholo lwethu. Sizawuphuncuka nezinto ebezisithembela ehlabathini ngokholo. Okokuba siyakholwa sizawuphuncuka kwezo nto sihlale sihleli enyanisweni kaThixo ngokukholwa bazalwane. Masiligade ukholo lwethu. Elona alizuthi uThixo makalengeze because bathi besawuthi sengezela ukholo wathi bangaba ibiyintwana engangokhozo lemostadi beningathi kule ntaba suka kubheke phaya kungabikho nto iyanqabela. Andizuthi makalengezela ukholo nalo kodwa kudinge loba uligade uligcine ulenze likusebenzele ngokulilola ngefasting nangeprayer. Not iprayer yodwa, iprayer yodwa selungakusebenzeli mayibe iprayer plus nefasting. Mayibe ngamalanga, mayibe ngamalanga sidibanise ezi 1 day umfundisi asinika zona ngeveki zibe yi-21 days once. Emveni koko zakuvuna bakhona umahluko. Thixo sincede siligcine ukholo lwethu. Senze sifana nalaa mzalwane wathi wazibona into yoba ukholo ulugcinile ugqatso ulufezile ulinde ngokwisithabo esivele enkosini. Inkosi nisikele uThixo ubekela umazwi empilweni yam. Ndiwathethela la mazwi ukwenzela uba sithandaze ke. Phambi kokuba sibe kanti sizayinikezela inkonzo sithandaze. Besingekathandazi ke bazalwane besilinde nina abafikayo. So sizawuthandaza nani ke kuzawungena izulu. Ekuthandazeni kwethu sizamcela kuThixo uba makenze maxesha onke uba sincedakale ukulisebenzisa ukholo lwethu. Kumele ukholo lwethu silisebenzise ezindaweni zonke ezintweni zonke sigaxela masazi oba ukholo yeyona nto lukhona selinikiwe kodwa masilenze oba lisebenzele. Nkosi nisikelele masithandazeni ke bazalwane. Mawethu sithandazeni othandekayo ngegama lenkosi Yesu Kristu sifuna ukuzuka uThixo wethu siyakuphakamisa ngoba unguThixo ophakamileyo wena wedwa. Akukho Thixo onjengawe Thixo wethu kwizinto zonke eziphakanyiswe ngabantu, kwizinto zonke kwizinto zonke abazenza nganathi ezintweni abantu kodwa kwizinto zonke elowona lowo umnika
usinikile umlinganiselo wenzela akholwe ngawo ancedakale ahambe ayomncedakalizi ngoba abantu basendaweni bayakudinga ukukholwa kuthixo uma into zonke senzeke mzali sehle ngokwentsela yakho ngokuba into zonke siloko sisazi ukuba kanene usinikile umlinganiselo wokukholwa usinikile ngokunozo wenza masewusebenzise futhi emosinto zonke ngolezi lakho sengekuwe asinakwenzanto asinawukwazi kwekunozoke oyenziwe sendayo ngempumelelo singancedwa lukholo lwethu lesinikwe nguwe thixo wethu ngegama
ngathi Thixo wethu ethandekayo sibonga ukwenza kwakho Nkosi Yesu Kristu ulithemba losuku wena wedwa Thixo akho mntu ungayihamba uyazi ngathi ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha wena wedwa Thixo unenceba Nkosi mesiyolungileyo sibonga ukwenza kwakho Thixo namhlanje ke mesiyolungileyo ulithemba losuku ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. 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 The Lord is good, Mathandekayo. The Lord is good. The Lord is good. Manthathe ithuba kwakhona nami ndibulise ngibulisa kubefundisi ngibulise kumfundisi uKhudu mama uKhudu ndibulisa and I want to say welcome mama uKhudu wethu once again. Sibulise bonke abefundisi abakhoyo odade umama olutsha umthizana ngelikaYesu Kristu igama amen. Endaweni yonke yomthake ndifuna ukubethelela into enye kwizindawo ozityhilile. Jesus. Utalitshila kwincwadi ye-First Kings incwadi yokumkani bokuqala le chapter 17 le uthetha ngomhlolokazi kufanele chapter 7 chapter 17 but izivesi 8 ukwindawo endiyithandayo phana apho aphilisa khona umntana womhlolokazi emva kokuba umhlolokazi ecelile kodwa kuphinde kube khona funa ujonga aba bantu babili u-Elijah lo bethetha ngayo tata ze kubekho u-Elisha chapter 4 2 Kings. U-Elisha ufumana isehlo esisibila nesi sika-Elijah sokuba ugula kwakhona umntana emva kokuba kukho umama ogulelwe ngumntana. Into esisimanga ngabazalwane babini ngeyokuba bobabini bathatha abantwana babeka kwigumbi eliphezulu. Omnye ngeli xesha umama utata athetha ngaye kuthiwa wamthatha umntwana wakhe wayokumbeka kwela gumbi liphezulu kulaa bhithi belala kuyo Elijah. U-Elisha ngeli xesha afikayo kuthiwa wamnikwa umntana emva kuba ethumele uGehazi ukuba makahambe ngaphambili uGehazi afika enza into kodwa yalunga. Uthi sefikile uGehazi ebuye emtshela ukuthi umntana akaphilanga wamthatha u-Elisha lo mntana wamfunula futhi naye wamthatha wayokumbeka kwibhedi ebelaliswa kuyo ngulo mama kwigumbi eliphezulu. Ndifuna ukubona sezinto ezenzekayo apha kwethu ababali babini ayafana ngoba ithi iBhayibhile ngeli xesha u-Elijah athandaza kuthiwa waya kathathu kuThixo wenjenje walala phezu komntwana ethandaza. Same thing is happening ku-Elisha. Kuthiwa u-Elisha xa ebona umntana kuthiwa seyichaza iBhayibhile wade walala ibunzi impumlo umlomo nezandla wenjenje phezu komntana emcenga uThixo. Ndifuna ujonge into yobana aba bantu bobabini bathembe uThixo noxa bekuthiwa ngabantu abakwazi ukuthandaza ngabantu abathembe uThixo onguphilisayo. Ndicela namhlanje siye kuThixo with that faith that athetha ngayo ngoba xa sithetha ngendaba iBhayibhile ayithethi nge-Table Mountain kodwa ithetha ngemeko ojongene nayo. Ithi le meko ujongene nayo uba unokholo olunjengemostadi uyakwazi ukuthi kule ndaba okanye kule meko ujongene nayo uthi suka ngokholo. Qala bathandekayo siphinde siye kuThixo siyamkhona uThixo ngoba uyayazi futhi besinazo uyazazi intaba esihlangene nazo uyazazi uThixo akaxakwanga zizo. Qala uThixo simcenge sithi Thixo sithaba kunjalo nje siyakholwa. Njengoba ngiyakufundela napha kuHebrews chapter 11 uhle nabo abazalwane bangabakholwa kodwa namfuna xesha elinye bafuna sithandaze. Heavenly Father, awethu olungileyo wena wedwa Thixo
unguthixo uthi maske nokhona wena wedwa Jehova wena wedwa uzayo khange ufihlakanyelwe zesizwe thixo wethu ongcwele thixo wethu namandla namankosi besiyonileyo abazalwane bakho ubabeka thixo wethu othandekayo nakwimali yamahebhere nkosi besiyonileyo uyasichazela thixo ngabo nkosi besiyonileyo abanye babo thixo bazibona izinto nkosi besiyonileyo ekutheni kodwa thixo onenceba
of Jesus. Tell again the team. This is the Moses Gamma. So the pressure. This is the Funandai. God was to see us when I wear but in the team and us. In the mighty name of Jesus. We bless the name of the Lord. We bless the name of the Lord. Thank you so much, dear Father. And I'm trying to go for something when I wear to a TikTok, in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. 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 Kona. What's the guy? Uthixo wethu uphilile akajongi imeko ohlangana nayo. Uthixo wethu khona. Ulizwi, Yezwi, Yezwi, ulizwi, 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 Isaiah 41, fear not, for I am with you. Fear not, for I am with you. The man who temple into it. I see to Tito Madita, fear not, I am with you. That you tell me now, they come at this empty. God will teach you fear now. That would try to tell how my mother should fully teach all in the was in me. God will do that. To down, fear now, for I am with you. But again, you got us so there's in the hour, it's kind of walk on this morning. As buses is on the other down Charles or magnet out walk on we won't be late gonna just check almost 12 and I'm gonna miss Caesar I'll put it in the penny and I'm traveling over the Telaki Bank color standards as Temple Chico we are saying here fear not for I am with you. Heavenly Father, I come before your throne of grace. Go away from when I went before supporting when I went with Jehovah Timberlake. And I'm trying to post mercy on the land. We come before your throne. Now with Joshua Tico. We want to welcome us mercy on the land. Send down. Go away to Tanzania. I praise in the land. Post mercy on the land. Take away the spirit of fear. But God Almighty upon the Son, take away from where the guide you, Lord God, guide you, Jehovah, I'm going to walk and get a pressure for us, so together in the mighty name.